Nyob zoo cov phooj ywg na, rov qab los qhia txog kuv lub tshuaj zoo pob khaus na yom. Rov qab los qhia rau peb sawv daws tau siv na. Yog tias kuv tsis muab cov ntawv no coj los thaij rau peb saib no ces tej zaum peb yuav tsis ntseeg thiab na yom. Ces kuv muab cov ntawv ntawm no thaij los rau peb saib na. Ces nej saib cov ntawv ntawm no, txawm tias kuv xa tuaj los yeej muaj nyob rau ntawm lub khaum, hais tias kuv thaij no los nws yeej muaj nyob rau ntawm lub khaum no ne, tes Nyab Laj xwb ne. Nej cov paub ces yeej siv tau yeej tij tau ne. Leej twg muaj pob txob pob khaus thiab txhab txiaj, nej siv ntau ntau yam tshuaj tsis zoo lawm no ces los siv tau kuv lub tshuaj ntawm no na cov phooj ywg. Siv zoo tiag tiag li na, siv zoo tu qab na. Lawv siv tag lawv zoo lawm mas lawv tuaj tsub coj mus muag lawm thiab na. Zoo siab tshaj plaws li. Leej twg xav tau no ces hu rau kuv na, thiab sau ntawv tom message rau kuv. Thiab leej twg xav tau coj mus muag no los kuv muaj xim lem tib si na.